ព្រះអង្គបានជួយមកក្នុងដំណាក់របស់ព្រះជាម្ចាស់ពីព្រោះបើយើងគិតនៅសម័យដើមប្រជាជនអ៊ីស្រាអែលមិនដែលបានចូលទៅក្នុងព្រះពលីរបស់ព្រះជាម្ចាស់ទេជាកន្លែងដែលមានវត្តមានរបស់ព្រះជាម្ចាស់ប៉ុន្តែយើងអរប្រគុណសម្រាប់ព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទដែលព្រះអង្គបានយាងមកហើយអនុញ្ញាតឲ្យយើងអាចចូលទៅក្នុងប្រវត្តមានរបស់ព្រះទាំងអស់គ្នា ដូច្នេះថ្ងៃនេះខ្ញុំរំពឹងថាព្រះបន្ទូលនឹងជួយលោកអ្នកឲ្យយល់អំពីអ្វីដែលព្រះជាម្ចាស់ទ្រង់គាត់បានធ្វើនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងម្នាក់ម្នាក់បើយើងស្ដាប់អំពីប្រវត្តិសាស្ត្រនៃជនជាតិអ៊ីស្រាអែលហើយតាមគេសិក្សាមកគេសិក្សាស្វែងយល់ថាមានស្ដេចមួយអង្គដែលនៅសម័យដើមនៃជនជាតិអ៊ីស្រាអែលហើយស្ដេចនោះជាស្ដេចមួយ ដែលមានប្រាជ្ញាដែលមានកម្លាំងអស្ចារឬក៏យើងហៅថាមានបជេស្ដាហើយស្ដេចនោះជាស្ដេចដែលបង្រួបបង្រួមប្រទេសអ៊ីស្រាអែលឲ្យមករួបរួមគ្នាហើយធ្វើឲ្យប្រទេសអ៊ីស្រាអែលក្លាយទៅជាអាណាចក្រដ៏ធំមួយនៅសម័យនោះដែលគ្មានប្រទេសណាមួយអាចច្បាំងឈ្នះប្រទេសអ៊ីស្រាអែលនោះទេ ដូច្នេះគេទទួលស្គាល់អំពីប្រវត្តិដ៏អស្ចារ្យនៃជនជាតិអ៊ីស្រាអែលនៅសម័យដើមប៉ុន្តែអ្វីមួយដែលមនុស្សមិនដឹងគឺថាតើស្អីដែលនៅពីក្រោយស្ដេចដ៏អស្ចារ្យនោះតើស្អីដែលធ្វើឲ្យស្ដេចនោះក្លាយទៅជាស្ដេចដ៏អស្ចារ្យនៅសម័យដើមនោះឯងមនុស្សទាំងអស់គេអត់ដឹង គេអត់ដឹងថាហេតុអីបានជាស្ដេចនោះคล้ายទៅជាស្ដេចមួយដ៏អស្ចារ្យនៅសម័យដើមជាប្រទេសមួយដែលតូចតែคล้ายទៅជាអរិយប្រទេសคล้ายទៅជាប្រទេសមួយដែលមានឥទ្ធិពលទៅលើប្រទេសផ្សេងៗផ្សេងទៀតដែលនៅជុំវិញប្រទេសអ៊ីស្រាអែលនោះដូច្នេះថ្ងៃនេះយើងនឹងសិក្សាពីអ្វីដែលនៅក្រោយស្ដេចនោះដែលធ្វើឲ្យស្ដេចនោះអាចមានជោគជ័យ នឹងនាំប្រជាជាតិអ៊ីស្រាអែលคล้ายទៅជាអរិយប្រទេសនៅសម័យដែលប្រទេសទាំងឡាយនៅទៀបនៅឡើយមុនពេលដែលខ្ញុំចាប់ដើមព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គខ្ញុំចង់ឲ្យលោកអ្នកទាំងអស់គ្នាបានសម្រួមចិត្តជាមួយខ្ញុំអធិដ្ឋានជាមួយខ្ញុំអរគុណព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទអរគុណនៅពេលវេលាដែលព្រះអង្គប្រទានសម្រាប់ឲ្យទូបង្គំបានចែកចាយនៅគ្រប់ទាំងព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គ ទៅដល់ព្រះជារិះដល់សិទ្ធិរបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ព្រះអង្គដែលជាព្រះសូមឲ្យគ្រប់ទាំងព្រះបន្ទូលដែលទូបង្គំចែកចាយចាយថ្ងៃនេះមិនមែនចេញពីបំណងចិត្តឬចេញពីការគិតរបស់ទូបង្គំតែឲ្យព្រះបន្ទូលនោះបានចេញពីព្រះអោសរបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ព្រះអង្គដែលជាព្រះសូមឲ្យព្រះគ្រប់ទាំងព្រះបន្ទូលបានបង្កើតផលនៅក្នុងជីវិតរបស់បងប្អូនទូបង្គំម្នាក់ម្នាក់ហើយឲ្យគេចម្រើនឡើងនឹងទទួល ព្រះពរនៅក្នុងព្រះរាជរបស់ព្រះអង្គផ្ទាល់ដែលជាព្រះដែលមានព្រះសេចក្តីគុណសូមអរគុណសូមថ្វាយពេលវេលានេះដល់ទ្រង់ក្នុងព្រះនាមព្រះម្ចាស់យេស៊ូវគ្រីស្ទអាមែនអូខេដូច្នេះបើយើងសិក្សាអំពីស្ដេចដ៏អស្ចារ្យដែលមនុស្សទាំងអស់ស្រាវជ្រាវអំពីប្រវត្តិនៃជនជាតិអ៊ីស្រាអែលស្ដេចនោះមាននាមថាព្រះបាទដាវីតឥឡូវយើងសិក្សាអំពី ហេតុផលឬក៏អ្វីដែលនៅពីខាងក្រោយស្ដេចដាវីតហើយជំរុញឲ្យស្ដេចនោះក្លាយទៅជាស្ដេចអស្ចារ្យសូមតាមដានទាំងអស់គ្នាបើលោកអ្នកមានព្រះគម្ពីរសូមលោកអ្នកបើកទៅក្នុងសភើកិច្ចការជំពូកទី 13អូខេមានស្លាយកិច្ចការជំពូកទី 13 ខទី 22 នេះគឺជាអ្វីដែលលោកពូលបាននិយាយប្រាប់ ទៅអ្នកក្រុងអង់ទីយុនៅសម័យដែលលោកផ្សាយដំណឹងល្អនៅក្រុងអង់ទីយុខ្ញុំអានជូនលោកអ្នកក្រោយពីបានដករាជពីព្រះបាទសូលព្រះជាម្ចាស់ប្រទានឲ្យព្រះបាទដាវីតឡើងគ្រងរាជព្រះអង្គប្រទានសក្តិភាពអំពីព្រះបាទដាវីតនេះថាយើងរកបានមនុស្សម្នាក់ជាទីគាប់ចិត្តយើងណាស់គឺដាវីតជាបុត្រ របស់អ៊ីសាយត្បិតដាវីតនឹងបំពេញតាមបំណងទាំងប៉ុន្មានរបស់យើង
Lục Paul bàn prap âm pi bàn nè dây âm pi bà bạc David. Hay khân nông kỳ pi bàn lục Paul bàn prap tha bà chìm cha trùng miên bà tu tha bà ông sọc bà tây nâng bà bạc David. Pi prô tài bà bạc David cứ chia mà nô đại bẩm pinh tam bẩm nong bà hà tây rồi bà chìm cha. Ở trên này bà ông sắp bà tây nâng bà bà David. Hãy đấy bán chí lục bố bán dô cái rương đi. Một bà tờ đó nè cổng ơn thị dụ. Bị bố lục bố trong trọng ôl bằng hai nhạc bí bà Yêu Sư Christ. Đại trúng giếng một hơi sau tí vương cột. Đảm bây rộng đọc mà nụ. Ở ruột bí ẩm bơ bạp rồi bọc bộ kì. Đối trên này bà Yêu Sư Christ cứ chỉ sạch trong cao ý. Đại nâng diễn ngộp. Và bà David bàn chuối ai bà tế Israel. Miền ếch tập bồn tờ lưu bà tế xanh xanh tiết. Hỏi chuối ai bà tế Israel bàn chùm ra làng. Chuối ai bà tế Israel chia bà tế mùi đỏ răng mộm. Bần tay bà Yêu Christ diễn ngộp. Và ông chuối bị phục lột thường mộn. Ôi bị phục lục từng mũ ai tờ tuôn bởi bộ tam rồi dạ ca đại phá ẩn diện mộ. Đối chứ lục bố trong trần ôl bằng hai ông bí bí sư Christ. Đại diện mộ trong cõi hỏi chìa sát đách trong cõi đại cực cồn nử lơ lục này anh. Bởi dương mơ nó khăn ông tùm nụp đồng khang cho bụt tí ọt miệt nó khăn ông xa lại thế. Cũng à bật à nắng nên nâng sẵn. Chúng phúc tí chất sập bầm bấy khó tí chất sập tờ đó chất sập mùi. Chúng anh chung lục nhé. Bởi ông bàn chư rơ, bởi bạc David. Chịa báo bầm ra rồi bỏ bởi ông. Bởi ông bàn dốc sẽ đạch chanh bì cần lại khuyên chiếm. Bởi ông bàn dốc sẽ đạch chanh bì phong chiếm một đầm bấy ở khuyên bụi bụng rồi bỏ lục gia cục. Cứ chuẩn chiết Israel đại chia bởi chia riêng tòa ở rộng bọc bọc. Ta bởi chiếm cháy dược David chanh bình nà. Dược chanh một bì nẹ công viên chiếm. Hai ai tăng thư chia sát hạch. Đối chân phóng chứa rơ David chanh bì nẹ công viên chiếm. Và hai chứa dương tỏa khả niên nâng mình chứa rơ sát hạch chanh bì nẹ công viên cổ tì. Dương kết tha via impossible. Vì mình ai tự ruột đi. Tự rớt mình khuyên cô mùi ở thư sát đạch. Hãy dân bất chức kích mình đo tha. Mình ai tự ruột đi. Mẹ nói. Bạn nó cứ chia vậy. Cứ nó cứ chia cùng đất đó bỏ mình nó tu tư. Bên đây khăn ông cầm bì bàn trái anh tha. Bảo ông bàn chơi rơ rơ. Mình khuyên chiếm. Hãy tăng kê ở khai tự chia sát đạch. Dân chẳng đăng thảm mù là hai đấy. Bạn chỉ bệnh chiếm chá chơi rơ rơ. Mình không biết chìm ở tăng chìa sát đạch. Hỏi bởi dương tượng ốc nha. Sao mai ni dương nâng mình bạc đầy sai tế. Mù là hai đấy bạn chỉ dương mình bạc đầy sai tế. Bùa dương đăng thả David bạn đất nôm bởi tế. Thu ơi bởi tế rung rương rồi nhờ. Phần tay bảo sân bà lục nẹ tỏ khní ấp đăng. Thả ta lục nẹ thả mấy. Lục nẹ thả mình ai tế. Mình đại miệt nó nà dọc mình khuyên chìa mà hồi thua chìa chìa sát đạch cực cồn bà tế mùi tổng mù nét mình đại miệt nó nà dọc mình khuyên cô mà hồi thua chìa bà thiên nê thật bà đây thế. Đối chứ này vì bị bà xâm rạp dương tỏa khí nê tổ tu lòng bì ca thằng ổn ảnh. Vân tay bà dương mưa nè khăn Samuel chùm bụt tì xài tì mũi chùm bụt tì đập ra mũi dương nàng an đập ra mũi đập ra mũi lại lấy dương mưa bị đập ra mũi khó tì đập bày. Lúc Samuel dốc bệnh một hơi chạc bệnh áp sai giúp một chân David nơi chồng phua một bọn bọn. Bệnh vì nhiên rộp bọc bệnh chứ mà chá. Bệnh ông chá giêng một sân thật lưu giúp một chân David chấp tăng bị bệnh nụ một. Bọn tốt một lúc Samuel thua đồng nào tờ lọc tờ phung ra mà vậy. Vì chứ bệnh đại bế đại lục Samuel chắc bệnh tăng từ lửa David. Bệnh vì nhiên một sân thật lửa David. Mẹ nói, đảm bây tăng David là ơn ôi David khai tới chỉ sạch. Miền này thật, lớt David là ơn
ឲ្យដាវីតខ្លាយទៅជាស្ដេចនៃជនជាតិអ៊ីស្រាអែលខ្ញុំសួរលោកអ្នកតើព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធនៅទីណាឥឡូវហ្នឹងនៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកតើគ្នាសម័យដើមព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធគង់នៅលើដាវីតប៉ុន្តែមិនគង់នៅក្នុងជនជាតិអ៊ីស្រាអែលទាំងមូលទេតែសម័យនេះដោយសារព្រះយេស៊ូវគ្រីស្ទព្រះវិញ្ញាណគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកម្នាក់ម្នាក់តើព្រះអង្គនឹងធ្វើអីនៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកតើលោកអ្នកចង់ឲ្យព្រះអង្គធ្វើអីនៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកចង់ឲ្យព្រះអង្គផ្លាស់ប្រែអីនៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកបើព្រះវិញ្ញាណគង់នៅក្នុងជីវិតរបស់លោកអ្នកហើយនោះខ្ញុំគិតថានៅសម័យដើមជនជាតិអ៊ីស្រាអែលអ្នកដែលខ្លាំងពូកែគេចង់បានប្រវត្តិមានរបស់ព្រះជាម្ចាស់មកគង់ជាមួយចង់បានព្រះវិញ្ញាណដ៏សុទ្ធមកគង់នៅលើជីវិតរបស់ពួកគេចង់បានព្រេងតាំងដែលចាក់អភិសេកគេពីពួកគេដឹងថាពេលណាដែលមានព្រេងតាំងពេលនោះហើយដែលជីវិតរបស់ពួកគេផ្លាស់ប្រែពេលនោះហើយដែលជីវិតរបស់គេនឹងចាប់ផ្ដើមចម្រើនឡើងពេលនោះហើយដែលជីវិតរបស់គេនឹងប្រកបដោយព្រះពរនៅក្នុងជីវិតប៉ុន្តែខ្ញុំសួរលោកអ្នកថាតើព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធនៅទីណាឥឡូវនេះតើព្រះអង្គនឹងនាំអីទៅដល់ជីវិតរបស់លោកអ្នកយើងនឹងមើលថាតើយើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យព្រះអង្គនាំការល្អវិសេសនៅក្នុងជីវិតរបស់យើងដូចជាព្រះបាទដាវីតយើងមើលពីអ្វីដែលមានខ្ញុំសុំរូបបន្ទាប់អូខេលោកអ្នកឃើញរូបនេះទេបាទលោកអ្នកគិតថាមិនអ្នកដែលនៅខាងឆ្វេងដៃលោកអ្នកថាតើជាណាព្រះយេស៊ូវអញ្ចឹងទេដាវីតចង់ដើរជាមួយព្រះយេស៊ូវបែបនេះឯងចង់នៅជិតស្និទ្ធជាមួយព្រះយេស៊ូវគ្រប់ពេលវេលាគ្រប់ទីកន្លែងដែលលោកទៅលោកចង់បានព្រះយេស៊ូវនោះឯងនោះហើយដែលយើងហៅថាចិត្តជាចិត្តរបស់ដាវីតឥឡូវយើងមើលចំណុច3ដែលមាននៅក្នុងចិត្តរបស់ដាវីតបន្តទី1ដាវីតចង់មានចិត្តសម្រាប់ព្រះជាម្ចាស់មានចិត្តមានន័យថាជាប់ចិត្តតើមានលោកអ្នកដែលអ្នកណាខ្លះយល់អំពីពាក្យថាជាប់ចិត្តយុវជនមានជាប់ចិត្តហើយនៅអូខេពេលដែលលោកអ្នកជាប់ចិត្តតើលោកអ្នកមានអារម្មណ៍បែបណាលោកអ្នកធ្វើបែបណាប្រព្រឹត្តបែបណាលោកអ្នកគិតអារម្មណ៍បែបនោះឯងដាវីតមានចិត្តចំពោះព្រះបែបនោះឯងគឺជាប់ចិត្តចំពោះព្រះខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាបើលោកអ្នកជាប់ចិត្តជាមួយអ្នកណាម្នាក់ដំបូងប្រហែលជាព្រលឹមឡើងរាល់ដងងើបម៉ោង10ប៉ុន្តែថ្ងៃនោះគឺងើបម៉ោង5ព្រឹករៀបចំខ្លួនឲ្យទៅអង្គុយមុខផ្ទះគេឲ្យហើយពីព្រោះជាប់ចិត្តអញ្ចឹងហ៎អ៊ីចឹងយើងរៀបចំហើយជាស្រេចហើយចង់ឃើញចង់នៅចិត្តចង់និយាយហ៎មិនបានកាន់ដៃក៏ហើយចុះប៉ុនចង់និយាយចង់ឃើញស្នាមញញឹមចង់ឃើញដំបូលផ្ទះហ៎ចង់ឃើញស្អីទាំងអស់ស្អីទាំងអស់ក៏ល្អដែរពីព្រោះតែជាប់ចិត្តដូច្នេះលោកអ្នកយល់អំពីពាក្យថាជាប់ចិត្តនោះឯងដាវីតក៏ជាប់ចិត្តជាមួយព្រះជាម្ចាស់ដែរសូមមើលទៅស្លាយបន្តនេះជាចិត្តដាវីតអូខេយើងមើលនៅក្នុងសភៅសាមអែលជំពូកទី16ខទី7និងខទី12ប៉ុន្តែព្រះអង្គម្ចាស់មានព្រះបន្ទូលទៅកាន់លោកថាកុំមើលតែសម្បកក្រៅឬកម្ពស់របស់មនុស្សឡើយយើងមិនជ្រើសរើសអ្នកនោះអ្នកនេះទេព្រះអម្ចាស់មិនវិនិច្ឆ័យមនុស្សលោកតែដែលមើលតែសម្បកក្រៅប៉ុណ្ណោះទេព្រះជាម្ចាស់ទតមើលជ្រៅចិត្តវិញលោកអេសាយចាត់គេឲ្យទៅហៅកូន
nụ mộ. Cô nụ miền tốt của hôm, phần này phụ thả nâng miền tức mục sở của ai bình chất. Bởi ông chắc miền bởi mặt tù thả, cứ mình nhẹ này hơi. Chô chạc bệnh áp bí sai kì chồng. Bế đại lục xa mẹ bần thoa bì bế chìa mà chắc trung bàn đọ riêng chanh bì bà bạc sô. Nhưng đăng hai tha mà nú chơ rơ mà nú xâm bọ kháu. Mình chẳng nghe. Chúng ta biết thật xâm bọ kháu phì sang lê tha continent. Đại miên hà nây tha xâm đại. Rứ có ở vây đại nơi kháu đại kì ai xâm đại bàn. Miên phà mà nè đại thọp mưu là kháu hay dùng. Rứ có mưu con hay dùng. Bạn, đại sao mù là hết ấy, dừng thăm, vah, cầm sát nát tùa xa rây nì. Bạn ta bởi dừng nì dây âm pi chi và phiếp đọc bất bạc cắt xuống là lục nẹ tỏa khía cầm sát chiêng khiếp không? Mẹ nó, cầm sát, dừng cứ ta vah, cầm sát nà. Hay dừng prui chất dừng chôm âm pi phiếp cầm sát bạc kê. Bạn ấy dừng click. Sai lang khơi cái chi lan chanh tới bàn dương đăng thái dương cầm sắp bên màn. Mẹ nói. Pi phu hai ấy, pi phu kê xâm đai. Xâm đai miên này thả à vây đầy nơi căng cứ mình mên à vây đầy nơi khăn ông thầy. Mẹ nói. Mình mên chi chỉ vứt bất bỏ kê đi. Có bàn tay kê xâm đai thì vư khăn cả bài nói ai. Bàn tay mình mên chi vứt bất bất bỏ thầy. Mình nữ chưa rơ rơ. Khi mơ bàn xong bỏ khảo. Bọn ta ta nở nà mà nè ai chơi rơ mất rơ mà nút đọc trong thờ bàn. Bởi khi cô rõn ta xong lắc mơ khơi ta xong bỏ khảo rồi bỏ mà nút thay bọn nó. Nú cứ bất chìa bì bạc xong rạp dương thỏ khá nìa. Bọn ta nơi khăn ông có bì bàn cháy anh ta bệ chìm cháy trung bàn mình bàn mơ xong bỏ khảo tế. Ta bỏ ông mơ chùm rơ chất rồi bỏ mà nút vinh. Bê đại lúc xa mẹ ơ căn bệ anh tử. Tức nói bệ lúc Isai, chế si cơ bán, Isai cơ bán, chẳng nế. Thế đó, bà thầy lục Isai, hay, lục chạp đám xâm lắc mơ côn cho bóng, lục ê liếp, lục tạm, wow, nè ní ọ chá, vì bố miệt thông, hai quạt chuyện thì hiên đó ông ai, quạt bụ cái thua sắc, quạt chép và chạy cơ tê, miền rốc miệp cực rộng, hay, lục xăm ai thầm, wow, cho bà chìa mà nè năng này. Tại bệnh chìm chá miên bèm tù tham mần mẹn tì. Công rơ mà nụ tay xâm bọc hàng kháu. Không xâm lăng mơ tay hàng kháu rồi bố kì. Tại dương vinh dương xâm lăng mơ chật. Côn đang phẩm bì bàn đá mục lục. Xa mẹ áo phá ông thá. Mần mẹn tì. Lúc xa mẹ áo khó chật giang khăn. Bì bố lúc kết thá côn rồi bó lục. Isai miền đại bằng phần năng tế vì vua tầng ớt chô tầng rong chú hay đá ở nơi một lúc xàm nhỏ em vân tay đổi xa tay mình ai chưa rơ rơ ban nơi khốn ông chồng nào rồi bỏ lô côn lô Isai lô xàm nhỏ em xua từ lô Isai tha ta miền côn na môi tiệt đại ớt lô Isai prap tha miền à mà nè ô bài kết bởi vì thế anh đang nấu khuyên chìm chìa côn đại tôn sau chìa côn đại mình miền chùm niên chìa côn đại miền cầm lăng chìa côn đại con tại mơ chìm mơ bà bê ta bà năng ảnh phần tay lục xăm ai thả mạch bà côn nông màn toàn mô tế khi nhóm nâng mân tổ thủ tiên à hà là nghỉ năng tế. Đúng chứ nè, lục chê si có ai kê hào, tự hào lục David chanh một bì lãnh khuyên chiếm hay bè ơn prap từ lục Esai, lục Samuel tha cư cổn nâng hào. Dương mưu ẩm bì ở vấy đà bè ơn mưu. Bì dương nâng hai tha lục bè bát David cư chê sạch tì bì nây bà tê Esai. Sạch tì mùi cư nây nà kế chứ sạch sâu. Đúng chẳng ấy. Muốn bê là sạch sâu làng cổ riêng. Bởi chìa chân Israel cổ bởi chìa chân Israel cổ sạch nơi cổ ca cổ rồi bỏ bởi chìa mà chẳng. Phải ông chìa sạch nơi lưu bộ kế bộ.
có bàn tay nơi bia đại bộ kê chôn từ đằng nông đàn đầy cả năn kì khơi bị chia chun tiếng lái đại nơi trong vinh miền sạch hãy kết prap từ lục xăm el tha lục à bà ao ý khinh nhom bà sạch bà prek cút cong lư khinh nhom thì bà miền tầm nẹt tầm nong chùm mũi sạch nè chùm mũi prek chìm chán nè vì pro dương mình đại khơi prek dương có mình hiên tới chết phong dương có mình hiên bài sầm lăng mưa tới bẹp phong đấy tại dương chẳng bàn sạch đại dương ai nghĩ sưu được nông ca tệ tồn bàn đối chứ này bởi chia chân Israel chẳng bàn mà nụ đại kê ai tệ tồn bàn mà nụ đôi phụ kê đôi sọc đào tây xanh tiết đại nơi chung quanh kê cứ mình ai khóc vì phụ kê nó lại nhóm pháp lục nẹ tóc nìa chúng ta dương có khóc vì nẹ đất tây xanh tiết đại dù lắm à vậy đại lục nẹ tóc nìa ai thua hơi nơi chung mùi bệnh chìm chá khất nơi kông ca cục cồng bọc bệnh chìm chá lục nẹ thua kịch ca nô tơ cũng chẳng thua đôi chìa à vậy đại nơi chung vinh lục nẹ tóc nìa đòi ca tóc nô chân chít ít xa bàn bằng không ở lục xa mẹ bàn trừ rư sẽ đạch xâm rạp bộ kê nơi khổ nông bà tế ít xa sẽ đạch tí mùi mình mên chỉ sẽ đạch đại trừ rư đòi bệ chìm chá tế ta chỉ sẽ đạch đại trừ rư đòi chân chít ít xa luôn ai bà toàn tôi chân này ở vấy đại kê mưu khơi ta xâm bọc ra ta bệ chìm chá trung xâm lăng mưu khổ nông chúng rời chân. Lời dương mơ phiếp khô khăn nha ở viên sạch đạch. Số nâng sạch đạch đạo viên. Vậy đại chế phiếp khô khăn nha nơi khăn ông sạch đạch số nâng sạch đạch đạo viên. Cứ sạch đạch số cứ chế sạch đạch mùi để sạch đạch bằng quốc. Để ở tù mình sạch đạch bằng quốc. Sạch đạch đạo viên cứ chế sạch đạch để sạch đạch bằng quốc. Sách David cứ chỉ sách đạch mùi đại tay tại thư tam bổng nông phá tây bộ bệnh chấm chắc. Tại sách đạch sâu cứ chỉ sách đạch mùi đại bác bao bỏ chăng cho mùi bệnh chấm chắc. Bởi dưỡng mơ được khăn ông sắp hư xăm như ảo sai tì mùi chùm phúc tì đọc bạm kho tì mập hay bấy bàn cháy pháp dương nhận cho bác tha cá bác bao vi ạ krop chiêng rô kru tì tử tiết. Tôi chứ này bỏ ông sẽ ốp cả bỏ bỏ mình tên. Ta mà nút đồng bôn bộ phút. Đại thật lẽ thực nông ẩm phư bạp đời xa ấy. Đời xa cả bỏ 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 chăng nâng bệnh bệnh tù bỏ bệnh chìm chạm. Ta lô cả in thật lẽ thực nông ẩm phư bạp đời xa ấy. Đời xa cả bỏ bỏ mình sẽ đập tam bệnh bệnh tù bỏ bệnh chìm chạm. Nhưng cứ tha biết chứ cả trầm trừ đại cả in ai thoai đồng vai. Phải chưa thoái ta đó bệnh chìm chá. Có bần tài bệnh chìm chá trung pháp miền bệnh bần tù tha từ thoái sạch chỉ chánh bố chia ta đó bỏng tuôn. Tại cái in tha khi nhóm mình khó vọt đi. Vậy để khi nhóm ai cho rô bán khi nhóm thoái ở nút từ bệnh chìm chá. Nút bằng hai nhóm bị chất để bác bảo bằng hai nhóm bị chất để mình sẵn bằng quả bệnh chìm chá mình trở cá dành bố chế chiếm rư có phái chư tầng ọt nâng thi tại bảo ông trở cả chất đại sản đạp bằng quốc nội chất đại chốt chú tạm bệnh bằng tu rồi bỏ bệnh chìm chắc đối chứ này sản đạch sâu cư chế sản đạch đại bác bảo bệnh chăng nâng bệnh bởi chương mơ nâng không phụ bọt ra sản đạch sâu cư sản đạch sâu mình ban bảo bệnh ẩm bơ bát chứ ra ơn chiêng sản đạch đạo vịt nội thi bởi chương mơ bọn ta ca bà bứt ẩm bơ bạp bà bò sạch sạch sâu bệnh chìm chá khu rộp tha vía ả krop mẹn tên cứ ca bà bào chìa ẩm bơ bạp mùi đài ả krop bông phân nơi châm phu bà phẹt bà bệnh chìm chá xung slide bà tốt dương mới chụm lật tỷ pì, xích cái đây sờ lạnh nâng cả lực động càng bể, sách đặc biệt miên chất sờ lạnh bể, hai tay tại lực động càng bể chậm chạp nơi không chịu vật đó bỏ bỏng toàn, tu bay chia đặc biệt nơi chỉ mình khuya
chiêm cả đói vận tay roll bê đào vít tay tay lược đầm cá bê chiêm cha nơi khôn chú vật bỏ lộ bởi dương mơ nơi khôn sắp hơ tùm đốc đầm cá chùm phục tì mà rối bấy mùi chùm phục tầm mũ dương khơi nhằm bì ca xa xa đầm cá rồi bỏ đào vít chùm phục bê chiêm cha ca đại dương ta khía ban xa xa đầm cá bê nơi khôn chú vật bỏ dương nước cứ chữ ca mỗi đò bọc bay bằng phốt sầm rạp bờ chia rìa đò với sốt mình pê mình men pê đầy to tập pê đầy dương tre ca pê bàn dương chập đám sờ sờ đầm cang pê bàn tay cướp pê dương tre chập đám sờ sờ đầm cang pê dương đằng hai tha pê đầy dương nhắm kết tha miên mình ước tràn đầy mình toàn miên côn bàn tay nẹt đầy miên côn pê đầy côn là dụ phẩm pê chăn hay dân chấp đam tha cô na cô này không từ không riêng na từ riêng hay dân bán chấm nai lôi chấm nai pê với lia chấm nai ấy từng ở đầm bay ở côn dương từ riêng tiếng dương ở con dương từ ở khi mình đã đăng tha ta côn dương nằng khai từ chỉ say phong mẹ nó con trai nơi không chết miệt đa bị đa nè kết tha ở vây để khi nhom ai thua bán cứ riệp trong côn rồi bọc nhom ở chỉ ở hơi sang nơi bê thay anh ta có kê nâng tựa tùa bàn phá lọ xâm rạp chư vật bọc bộ kê. Mẹ nói, nụ cứ chìa vây đầy dân thuơ. Tụ bây chì dân ọt đăng thá, viên nâng khai tờ chìa xây. Bần tay dân nâng prăng đầy ọt xâm hạt hiếp, đảm bây riêp trọng viên. Ai ca đầy chô tờ bê chìm chá, mình mến chăm bách nơi bê đầy dân trơ ca, bần tay dân có trơ riêp trọng một nè. Tụ bây chìa David nâng chìa khmên khuya chìm cả đôi, bần tay David sở xa đồng ca hơn bệ chư mà chắc David lược đồng ca hơn bệ cực bệ vì bố David chọp chất nâng bảo vọt trong miền bảo bệ chư mà chắc David chẳng ở bệ chư mà chắc bản cung nơi chư mùi nụ cư chưa chùm nói xong khăn đại miền nơi con ông David David đăng và có tha bệ chư mà chắc cứ chỉ bè muối đài bỏ xa bằng phật bởi dương mưa là không tầm lúc đồng càng trong phục tí mà phải bày lúc nẹ xoá tầm lúc đồng càng trong phục tí mà phải bày lúc cứ chỉ ở vậy đài lúc nẹ chưa là ông bì ca cực rộng bỏ David David cứ chỉ không mình khuyên chịu mẹ nót vì thế David nâng thua ấy nâng thua ở vậy đài David xa xa đồng càng bè nó ai cứ lúc hai đài David thưa nơi bê đài David khuyên chìm hai David có đăng đài thả nước cư cho ca qua bà tây bọc bê chìm chắc chẳng ở nhóm thưa bài bộ đài cơ nông tùm lúc đằng càng cho phục tì mà phây bấy bởi lúc nè miên bê lúc nè an mà chọp tớ bởi tại khi nhóm an thật bây khó nâng tế bê ông mà chắc chìa cùng viên khuyên nhóm mà bạp lúc nè ông bì bìa thả bê ông mà chắc nâng bệ chìm chắc vì muốn bệ chìm chắc vì sao đá ấm vì sao Hebrew Elohim bệ ông chắc cứ Jehovah được chứ nế chúng ta kể báo bệ thá Jehovah Elohim đám bây bằng hai nhằm bí ẩm nai nâng tùm nẹ tùm nông đại miên chùm mùi nâng sát tạ nâng có chắc bạn chỉ kêu bà bà chìa ông mà chắc nếu không có bì bà dưỡng kì sơ xê ta bà chìa ông mà chắc chẳng ấy miền này thá Jehovah Elohim xong bằng hai ông bì ông ná nâng tùm nẹ tùm nông đại bà chìm chắc miền chìa mùi dưỡng thằng ọc nìa đại chìa bà chìa rìa đau sốt đau bà ông bà chìa ông mà chắc chìa công việc nhóm nhóm nâng mình khoa ở vầy xót lại David tha bệ chìm chá chưa công việc nhóm nâng mình khoa ở vầy xót lại nụ bằng hai nhầm bì ca đại David bưng phái từ lưu bệ chìm chá lúc nè ta lưu chăm tha mình nụ mình bàn bằng ca bệ chìm chá mình bàn bằng ca mình nụ mô ôi mình nụ khai từ chìa mình nụ đại dương hạ miền này thẳng ôi nâng đặt đại lại ai cử riêng mình tẹt tôn cho mùi nè nà mình mềm đi phải ăn cá bằng cá mà nuôi mò, ai mà nuôi bán bưng phải,
rứa có miên tùm nẹ tùm nông chùm mùi khí nế, tùm nẹ tùm nông chùm mùi khí chùm chá. Ôi mà rú ách bưng phá ai tà lỡ bế, hay ách bưng phá ai tà lỡ khí nế tù vinh tù mô. Amen. Ừ chứ nên mà rú mình ách ở rú nâu tà ai bàn nô tê. Cùng phá lệch tích ở rốt tà khăn ông bây hay lùa rú nâu mà nè ai bì bạc nà. Ừ chứ nên phá ông áo dương bà cát dương mà áo dương miên tùm nẹ tùm nông chùm mùi khí nế. Chia xa hạ cùng nây mà rú nô ai. Nấy phải chia rẽ đo và sọt nó ai. Đảm bây ở dưỡng ách bưng phải lỡ khí nế. Ách bưng phải từ lỡ bệ chếm chá. Đúng chứ nế, David bàn bằng hai anh ta. Phá ông chưa cầm việc khí nhóm. Khí nhóm nâng mình khóa khát ở vầy sọt lại. Vì phá ông nâng thai rã xa. Nâng và tiên phô. Nâng phá đo á ha. Ôi khí nhóm rứ nâng mưu thai rã xa khí nhóm tốt. Phá ông. Ôi khí nhóm xâm ra nâu viê xa mai khí nhóm chay. Phá ông nóm khí nhóm chú bước tới gần lại sáng ngắt nơi có bài mọt tức. Phá ông mơ thay ra xa sốc phiếp rồi bỏ dương thật khí nhóm. Phá ông chẳng ở dương miền bê xâm rạp phong ra. Chúng ta dương khoa khoa ai bê. Miền lục nẹ. Phá mà nẹ đại mần đại xâm rạp xong. Nhưng kết thay lục nẹ thọ khí nhóm xâm rạp. Phần tay chúng ta lục nẹ ọt đại xâm rạp tế. Vì bố lục nẹ tay anh tay xa hoa. Chẳng bán chả ra ơn thay một tiết. Chẳng mình đai xâm ra cầm đất nó tới tay. Chẳng bán chỉ riêng được hồ tật. Bên tay bà ông tha xâm ra. Bà ông nâng riêp chóng chi vứt xâm ra lúc nẹ tỏ ngọt nè. Miên bê khá dương trâu xâm ra nè khăn ông phụ vọt nằm viên bọc bệ chìm chá. Miên bê đầy dương ai châm nái bê bệ chìm chá. Tăng bì bà lâm đô bà lúc. Chúng ta dương ngớp là ơn rô vô chỉ riêng được hồ. Bên tay bà ông tha xâm ra mà côn. Phá ông chẳng áo lục nẹ tỏ khăn nha. Phá ông chẳng thả nạc thả nôm lục nẹ tỏ khăn nha. Phá ông chẳng áo lục nẹ tỏ khăn nha miên ả râm lọ. Đã viết thả bê để khi nhóm nơi khăn ông vô vật miên mọc bẹc khi nhóm miên sẽ gây sốc mềm tên. Chẳng đã viết chẳng nơi khăn ông vô vật miên mọc bẹc. Khi nhóm miên cầm lăng mềm tên bê để khi nhóm nơi khăn ông vô vật miên mọc bẹc. Chẳng bàn chơi nơi khăn ông sẽ phơ mặt thai chùm bụt tì mà nhưng kết thúc trong bước tí đọc mùi bàn trái nhàng cho bà ta nẹ đại miên bình tốt cho mà bệnh chìm chá bà ông đang ai lúc nẹ xâm ra miên này đó ở vậy đầy lúc nẹ chanh lúc nẹ ai xâm ra bàn châm nai bê xâm ra cho mùi bệnh chìm chá châm nai bê nâu cho mùi bà ông công xa và bê tục bê khá xâm ra bệnh chìm chá chứ thoát mà ra bê để dân chấp đám ngược làng muôn đồ bồn bồn phốt. Miền là khá kết thà, khá nhóm ngược lao, khá nhóm ả tư thàn, khá nhóm xoay nhờ đọc bệnh. Miền là khá tiết thà, khá nhóm chăm là nghiệt, khá nhóm chăm ả tư thàn. Rưu chăm bê tùm nê, chăm thang ngay ta rong chung khá, ta mừng ngay ta là nghiệt, ạc miền bê tùm nê sọ, xa mẹp ả tư thàn sọ. Tuy nhiên, nụ cư chì vứt ra bỏ dương phụ tốt. Bên tay khá nhóm bạp lúc nẹ tỏ khá nhìa. Bà lúc nẹ chưa tha bệ chìm chá, trung chìa bệ. Đại cực cực lửa ở vầy vầy tụng ổn. Đại miên ọc cực tiền ổn này. Bệ chìm chá đại bình thờ đòi sạc đầy xa lành. Bình thờ đòi bà phô đại miên ọc nông chú vật. Đại bắt đầu thờ ôi lục nẹ tụng ổn này. Thà ta lục nẹ bình lùm lạng. Lục nẹ nâng xoay nhờ rục nẹ nà. Ta lục nẹ nâng khom prăng thư đời khuôn ai nhờ rực xoay nhờ rục bệ. Đầm bây ở bệ riêp trong chú vật bỏ lục nẹ tụng ngay này. Lúc này ai xâm ra chất bàn. Bê đầy dưỡng ngơ bì bà lùm lạng. Dưỡng ta dưỡng chong thoái thằng ngày nụ tỏ ai nè nà. Khuôn ái. Nhưng chỉ nạc cực cực thằng ngày nắng. Rứ cả dưỡng chong ai bè chỉ nạc đại cực cực thằng ngày nụ xâm ra chú vật bà dưỡng tỏ. Bà dưỡng chong ai bè chỉ nạc cực cực. Dưỡng chùm nai bê đầm bây thoái thằng ngày nụ tỏ đó bè chùm chá. Amen. Tại bà dưỡng chong cực cực khuôn ái. Chừng thư tới hay mình bạch thoại ta đọc bệ chùm chá nô tế. Đối chứ này dương chỉ nẹ đại cực cồn nơi lỡ ngay nô đòi khuôn ai. Khó bằng tốt bản trái ta, bà ông bà tiên cầm lăng ở khu nhóm. Khu nhóm miên cầm, bà ông bà tiên ở khu nhóm miên cầm lăng lăng vinh. Bà ông nôm khu nhóm đa tàm phlâu sô chá rất. Đòi chú đòi bà kết tên niêm rô bọc bà ông. Đối chứ này bê đại dương bưng bà ai ta lỡ bà ông. Bê đại dương ai ách tập hiếp tới bà ông.
đầm bông hay thoái cướp ở vây vây ta tới bóng bóng chỉ nẹt đầy mưa thay đại xa bóng chỉ nẹt đầy non dương bóng chỉ nẹt đầy đo công lăng ở dương bóng chỉ nẹt đầy sẵn na chư vật bỏ dương là anh vinh xong chung lệch bên tòa tiền bà bà David tay anh ta chóng bàn vọt thầm miên bà bè cực tì cân lại David mà đáy lịch bì bà vọt thầm miên rồi bà bè chìm chạc tê nơi không chú vật bà lộ bà bà David chóng ai bè chìm chạc bàn cung chú mùi bà ông cực bê về lìa cực tì cân lại đáy bà bà David tớ bà bà David chóng bàn bà vọt thầm miên rồi bà bè chìm chạc tu bây chìa David nơi chìa khám anh khuya chìm cả đau bạn thấy David trong bàn phổ vật miền bắc bể nơi chùa mùi bởi dương mưa nó không sập hơi xăm như ai chùa phục tì đập phẩm bơ kho tì xám buồn thợ đo xám phẩm bơ khi mình ăn chun lục nẹt tao không thế đọc bể đây David chốt à ha tờ aoi bong bong rồi bỏ lục đại cầm bông tay và chôm chùa mùi nâng chun Palestine hãy nói bể nông miền thì hiện Palestine mà nẹt chùa mùi Goliat nhổm kết tháp và hai chiếc bầy mày vừa tam bị bỏ ra nè không phải không bị miết thum miên áo cross miên lủng pen miên mua miên đại ca bia trường miên sáu bài trường trầm thơ hay miên chun chiết đi miên thể hiện Israel nam muôi trăng trôi tới đầm bay phải chút chum muôi nâng cô lê giá đi bị prua tai kì khơi ông bị sầm mặt tập hiệp ông bị cầm lăng ông bị ẩm na rồi bắt cô lê giá nói ủy chân kê ắt bàn chô kê ắt hiên chô tới khnông tới phụ giúp cho mối Goliat tê rọp khai kê chô tôl mục khnia nơ chlong phnom nu hai khmien nana mne hiên chênh mục khmien chun chít Israel na tê hiên Israel na mne hiên chênh mục đambei phụ giúp cho mối nang Goliat nơ tê pi pru tae kê khơng pi sambok khang khrau robos Goliat kư chi yak muoy da thum ba priep thiep tới nang chun chít Israel dae priep ban nang kandok muoy da toj chẳng phụ kê phây khlai dàng khlang hay cô lý giá tay tại tranh mộc hay bà mát tà đó chân chít Israel priếp bán nâng bà mát tà đó priếp chim chắc chỉ nẹ đại cực rộng chân chít Israel nơi bê nó hay đại David sốc chất tranh tư bà dân à vậy đại bà vị David prap tờ sạch xô thăm anh bê đại khí nhóm nơi khuya chim khí nhóm bán vi bà dân chùm mùi nâng tao chùm mùi nâng khlạc mùng nơi bế na đại vi chôn một hơi khăm chim rồi bỏ khi nhom bế chim cha chui khi nhom ở khi nhom ai sầm lấp tao sầm lấp cả đạp khà không màn đôi chân David bản pháp từ sách sô tha bế chim cha chỉ nè đẹp đo cầm lăng ở khi nhom ai to yết chùm bụi khà tao chùm bụi đằng khà không đôi chân khi nhom có ai to yết chùm bụi đằng cô lý giác bản đây nhóm thua lọp tỏ dứt cho mùi tao, nhóm thua lọp tỏ dứt cho mùi khlạc mộng. David bàn riêng chóng khuôn, tiêm khuôn chìa sạch. Nơi bê đại David khuyên thần nặng ở vây tầng ọc nơi khăn chú vật bỏ lộ. Ta dương cua tới tiêm khuôn bài bà nà. Đám bây tổ tu ở vây đại thôm đại bệ chìm chạc và tiền ai lộn nẹ thọc đi. Cua tới chạp đám bìa lâu nâng rưu chăm đào bê dương tổ tu ở bàn ở vây vây bàn dương chạp đám bìa. David bạn chấp đam nơi pe đại mà đúc tượng ông mình squal David nơi pe đại kí đôi cành nhà rót tha tha pe đại kí bạn đại sai David pe đại kí mình lướt đồng ca tại David mình bán bạn thực chất nô lệ David bạn riệp trăm khuôn hơi chia sai sầm rạp hai ca môi sư rước sầm rạp cách ca môi đại pre chim chát đại nâng trước rước ao lục thưa cách ca môi đã thùng nhầm xua lục nẹt thọ khỉ ta lục nẹ tìm khuôn hai nữ riêng trăm chất lục nẹ hai nữ đám bây tôi tu lọ vây đại bệnh chăm chắc nâng bà tiên ai lục nẹ thọ khăn nè lục nẹ ai tôi tu ban nơi bê đại lục nẹ tìm ruột hai bệnh chăm chắc chùm chứa rư chất ra bỏ lục nẹ thọ khăn nè phá ông mình bán chứa rư xâm bỏ khai lục nẹ thọ khăn nè nô tì phá ông mình bán chứa rư bì xâm mặt thập hiếp ปีกำลังปีทนเพียนปีปรัญญาระบอลูกเนี่ยต่อคนนี้แต่พระองค์เจริญฤกษ์ปีจมเราจัดระบอลูกเนี่ยต่อคนนี้นั่นคือจีจมเราสำคัญได้ยืนต่อคนนี้เติร์กยงดูเช่นนี้
Sách xu có chấp đam an nhạt oi David tới bị giật chùm mũi cô lây giang. Sách xu bàn triệp trăm kêu sắc oi miên ao cọ khai miên lủng miên đau. Vận tai David mình ai cho ca tặng ngọn nụ bàn. David mình ai trom tro nâng ca tặng ngọn nụ bàn. Pi pro David đăng bậc cao tha nhom khmien cầm lăng đâm bay tro an đăng thế. Không có bị bàn trái được cho nên anh. Bà David mình ai căn đau sẽ đạch sổ bàn. Mình ai biết áo cross sẽ đạch sổ bàn. Mình ai căn khai bàn tao David phải dụt mệt bàn. Chứ ta chê chùm nè. Cứ sát nơi lưu này nè. Chê chùm nè sát nơi lưu phía chùm chá. Chê chùm nè mình sát nơi lưu khai lưu áo cross lưu đau. Lơ sầm mặt đập hiệp rồi bỏ lục nẹt tao kia, tài sát nửa lơ bệt chưa mà chả. Đập vít căn đập họ mũi, đập bong mũi đập họ mũi, nâng crop crop pram crop. Hay bơ dưng tao kia, lục nẹt kết tha ta cô lịch tha mày, cô lịch cô hay sợ ha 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 ha, hay đập crop mà vẫn đang ngày giờ mà thử ấy, chẳng ấy. Bà bà nâng, hãy mạnh cả lại nà. Chăm trúc. Chăm có áo mụn đấy. Rứ chăm cả lại nà. Và hãy chứ cô lý giá đê thẹt đây hay sao. Đói xa ấy, đói xa vì cập lại anh bê. Mình đang ấy, cập lại anh. Bà xa anh lấy thầm bánh phân đi. Cập lại anh ta. Sự em. Chúng ta việc gặp lại anh sẽ bây giờ dừng đó. Hãy đấy bạn chỉ cho bạn năng tới bây giờ chúng mùi năng dẹt năng đó thông. Phải chúng ta dừng cơ ta khi nhóm tội mình tên. Hãy cho ai khi nhóm tới bây giờ đó mình. Ai khi nhóm riêng trong cả nghề năng mình. Ai khi nhóm căn cắp là biết mình. Ai khi nhóm thưa là biết mình. Khi nhóm chưa mà đúng mùi đại tuần tiếp. Khi nhóm cắt nơi tới cô nè cỏ. Khi nhóm mình ai miên man khi nhóm. Mình sâu miên bánh nhà khi mình bán bánh chóc mà hà bánh chia lại. Hả? Bánh tay David dọc tại đông thơ mò tôi. Mình bán căn đau đại chia cương sắc. Mình bán vẹt áo cỏ. Mình ăn vẹt mua. Tại cô liát bán vẹt mua. Bán vẹt áo cỏ. Miên nẹ căn khai lập bí mốc. Miên lùng bê nhàng thông. Bánh tay miên trần lọ mùi. Đại cô liát lịch kịch. Cứ chẳng lọc là anh thằng này anh. Mình đang thắc cái trò đồng bay ấy nè. Lúc này chẳng ngon đây ọt. Cả lại nó hơi. Đại mà nó cực mặt đỏ. Chẳng nghe. Tại bây giờ chẳng chắc trong cực đỏ. Ok. Tuy chứ nè. Tiếp bằng chọc đã biết bạn xâm lập cô lý giác. Đời xa tay chẳng lọc mùi đó tôi. Đại nơi lưu thằng này đó bỏ cô lý giác đó anh. Và hai chị dân chúng ta dân tháp nụm thùm nà xa mẹp chì vật bò dương. Phần tay vì miên trần lọc mũi tốt để nơi tin được ai. Chúng ta cách ca vị bạc nà. Phần tay dân thầy chăm tháp phá ông mới khơn trần lọc mũi tốt để ai bằng bài cách ca tầng ngọt nụ bạc. Chúng ta dân vị bạc mẹn tên. Miên bê khá dân coi kết cho rằng ọc sẵn khâm ai mà đang thơ ấy đi. Dân kết mẹn tên kết du du tới ọc chanh ấy tầng ngọt. Tại bê đại dương và thôi mà dương chụp nai bê cho mùi bê chi riêng xa xa đông cao phóng. Dương có chạp đám được khơi ta úp. Tạm bất miền tích sao. Mà chẳng ấy. Miền cách ca tạnh tích đại dương thư ách đọc sài bánh nhà hà tạng ọc nụ bạn. Đúng chứ này. Vì miền trần lọc mùi tôi đại dương ách bổng phán dẹp mùi đọc thông nực nông chi vật bỏ dương. Amen. Amen. Khoan tay chụp nai bê cho mùi bê chìm chá. Chúng nói bây để David miền xâm rạp bè. Tì mùi miền chất xâm rạp bóng. Miền này ta chọp chất bóng. David tay tay chùm nái bê chùm mùi bè chùm chá. Tì bì David sẽ lành nâng lực. Tay tay lực nông cao bè chùm chá nâng nông chùm bóng. Mình đai miền bê na để David cao tố bè chùm chá nô tì. Tì bây David tay tay chong nâng nông phô vọt miền bò bè cực bê về liền. Nước hơi chỉ chụp chây để miền nơi không chịu vật rồi. Và bà David bắt đầu. Trong cơ hội khi em chẳng ăn khó khẩm bì mùi xâm rạp lúc này. Bắt đầu. Nước không bắt khẩm bì này.
pê đại dương tạo khnề miên bảy vị nhân đạo sốt bằng năng phật đạo cầm lắng ở dương phật đạo sẽ cái đây sánh năng phật đạo chất áp thâm một sự nghiệp dương tạo khnề đối đại miên trái nước non sập hư pi thi mà thế sai tìm mu pi thi mà thế chủng phục tìm mũi khó tìm bằng pi bàn trái ta bất bê che cha phùng ban phật tiên ở dương miên vị nhân nòm ở khai tề phật mình ban phật tiên vị nhân mũi đại nòm ở dương khai nó tề nòm ở dương pi nòm ở dương tạo slot nó tề phần tai bà ông bà tiên ở bề bề nhiên để đo cầm lắng ở dương miền chật khla hán đo sẽ cái đây sơn lánh nâng miền chật ắt một nơi không chịu vật bao nhiêu bề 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 nhiên để cung nơi không chịu vật bao nè bề bề nhiên nâng đo nơi cầm lắng đo lục nè thọ khné bề bề nhiên nâng đo sẽ cái đây sơn lánh đo lục nè nâng đo chật ắt một sầm rạp lục nè miền kịch ca chỉ cho ra đại dương trắng ở việc cả làng plem plem bản thân vì ắt ai cả plem plem tam chật rồi bao nhiêu nữa thế đôi chân này dương trời prà ấy prà chật ắt một nơi không chịu vật bao dương tạo khné sông cầu cho làng tạo khné ai khi nhắm chưa tha mê riêng đi chui đào lục nẹt tạo khné ở riệp trong khlu nà ấy về chìm trang miên cách ca mu về ca thum sầm rạp lục nẹt tạo khné đôi đại phong miên sầm rạp David này. David nhầm chưa tha và bà David mình đai sầm mai khơi thác luôn khai chế sạch nó thế. Mình đai sầm mai khơi thác luôn nâng khai tới chế nẹ đại cục rôn nơi lưu bà tế mùi đó thùm thế. Bên tai à vây đai David thơ cứ David chạp đàm riêp chom chất cùng đất rô bỏ lô đâm bây thoai ta đó bệ chìm chá. Bê na đại dương riêp chom sầm rạp bệ chìm chá ở bà ông cục rôn nơi không chú vật bà dương. Phong chỉ nè đại riệp chom nâng cướp krong anakot rồi bỏ dương đại amen được chứ nè anakot bỏ dương cứ nâng khnông bỏ hoa rồi bỏ bệ chấm chạp phong nâng thua ở dương khơi tha ta phong miệt ông nai phần màn đồng bay bồng phạt bồng phai anakot rồi bỏ dương tạo khnề phong đại chấp rèn đại miên bệ chế sa còn sum o bồ côn nơi pê vi lia đại phong bát tiên sầm bập tu mung cung rồi khnề phong đại chấp rèn sum nơi tại bản to thưa ca nơi khung chư vật bao tùm cùng mà nẹm nẹm hay sum ở bậc khoa bằng tông bản đạn nơi khung chư vật bằng phôn tùm cùng mà nẹm nẹm ca pia bằng phôn tùm cùng nơi pe đại kê thưa đầm nát tập tập vinh ca pia tùm bằng phôn tùm cùng nơi pe đại kê sát nơi khung phe nương sum ao phong đại chư pre nơi tại bản to thay rẽ xa bồ kê sum ở nẹm đại miên pành ha phong đọc sai pành ha kê ở nẹm đại chọc bầm nô phong chọc bầm nô để tranh bì kê vì bố còn đang thả bê là dương miên bệnh vì nhiên nông sốt nó không cứ dương miên bảo bố đại mô bí bóng tỏ đại chế bệnh đại miên bệnh sá xong bóng phát bóng phái chú vật bóng bóng tùm cùng vì bố bóng bán xa nha giá thả bóng nâng áo bố kê khai tớ chế bảo bố xâm rạp chết xác nì mình mên áo chết xác nì khai chế bảo bố xâm rạp bố kê nó là tại bố dương thọ khí nâng khai chế bảo bố xâm rạp chết xác cầm bố chế tầm bố bằng đây chấp rẻ, xung nơi tại bản to thưa ca là không chịu vật bằng phồn tụng cung hay còn xung thoái bằng phồn tụng cung đại đạo trong không phần niệm bằng cha Jesus Christ amen.